No man can put asunder. One, the oracle has spoken. What God has joined together, let no man put asunder. Hey, hey, my correct people, Yul Edochie don send message to online in-laws wey dey chop panadol for another man headache. In short, wetin we dey hear now be say e don finally reunite with him first wife wey dem dey call May Edochie. Una know say some few hours ago, I think inside yesterday, na im first come out, dey take indirect, dey tell online in-laws say make dem no dey eat panadol for another man headache, because this particular woman wey be like say una carry matter for head like gala, so na im with her, na dem still dey live together for their mansion for Ajah. No be only that one, my correct, correct people. Na im after this video now, when e come drop now to take prove a point, after e don drag Uche Maduagwu, drag anybody wey be like say dey call this him wife, him ex-wife, say make dem no dey call her him ex-wife again, say dem still dey kampe, nothing dey divide dem, my correct people. Na im senior brother come still take the opportunity come out. E come still make online in-law know say na mistake na im Judy Austin be. Say this him brother wey dem dey call Yul Edochie, dem know say e get strong head well well. Say na mistake na im Judy Austin be when e take marry am, but because say e make mistake, come be say dem go come wash am comot for family. E say the same mistake wey Yul Edochie make so, na wetin dey happen for the society before. No be wetin dem never see before. I go drop the video for now, make una hear from the horse's mouth. Yes, my correct, correct people. As Yul Edochie come drop this video wey e dey go viral right now, say him with this him wife, dem don reunite. Na there some social media in-law sef, when dem see the video, the thing don sweet their belle. As me myself, I see am say this one be like say na by force reunite o, because if una see am for the woman face, una go see am say this one no be wetin come for her mind o. Na so many online in-laws talk. Apart from that one, you know, as I watch the video, the thing wey me I come dey think for inside, wetin come to my mind, I come dey talk say, is it that these two people dem dey take online in-laws dey catch cruise? Because I no understand. Because this same video wey Yul Edochie just post so, when e just dey go viral so, say him with this him wife, dem don reunite. This na the time when May go celebrate the birthday for the new foundation wey she open, and she post this particular video for her handle. So this particular video, e post am, na only she and her daughter na im dey that video. Yul Edochie no show for that video. Na later, later, na we come dey see say Yul Edochie dey inside that party wey dem do for that her foundation. So is it that she cut Yul Edochie comot, abi is this the, or is it that there is something wey these people dey do wey we no know? That na the question wey many online in-laws dey ask. Some of them talk say she get brand na, she get wetin she dey influence, so she go want make the matter, make dem continue dey talk am dey go. Na that one some people dey talk. While some people dey talk say dem no think say this woman, say na her mind all this thing for come. Na Yul Edochie just dey try dey force this woman to dey make online in-laws dey think am like say everything is well, say dem no get wahala, say even the May sef don accept the second wife. Because if una see am for her face, una go see am say she's not happy. Be like wetin dem dey force am. You know, when somebody do you bad, when e be say somebody offend you, and you make up your mind to forgive that person, big difference dey than when person offend you, that the same person go dey force you say yes, na him go talk the time when you go fit say forgive am. Na him go fit still command you, tell you the time when you go fit take put the matter for ground. Na wetin I just see for here, because if una see am for May face, una go see am say no be something wey be like say e sweet her mind. This man dey force her to talk say e don do like that. Maybe many, many people, dem don talk to am. Maybe some members of the family, dem don talk to am. You know, maybe friends and other people wey e connect to this Yul Edochie, dem don talk to am. So she have no choice. And if una see am, children dey for inside. So online in-laws now, most of them dey react say these people just dey use online in-laws dey catch cruise. They know what they are doing. While some people dey talk say dem dey live together because Yul Edochie don confirm am by himself. Apart from say dem dey live together, say na the same room na im dem go dey sleep together. Whether na dey there, una know how dem take dey live for inside house. No be everything dem go come post for social media. Apart from say na wetin dem want make people know, na dem go come post. For example, this video now wey e just come out now, when Yul Edochie dey tell everybody, talk say, "What God has joined together, let no man put asunder." This same video, May sef post am, but you no show for there. I wish say this particular part wey dem cut comot no show now. We go think say dem no dey play, you know, we go think say dem no dey near each other. So my correct people, I tell una yesterday say, I say husband and wife matter na for shoulder dem dey carry am. Dem no dey too dey put mouth like that because behind the door, you no know wetin dey happen. I know say this man really offend this woman. E do am plenty plenty thing, but it's left for the woman to make up her mind whether na so she want am or whether no be so she want am, whether she go fit continue with this man like that or whether e no go fit continue with this man like that, because no be the way we wey be social media in-laws take dey talk am, she no go just take that action like that. I see am say there was a time when she post one video, abi I think one time ago, when she come dey address herself as Mrs. May Edochie. Online in-laws just carry the matter say make she no dey add Edochie join the name. Ah, she don separate, she don separate. Ah, why she go dey add Edochie dey join her name? Ah, my correct people, no be the one I dey think am, no be so e be o, no be so e be. Until na this woman go make up her mind totally, and na she go take that step when she want. If she still wan continue with the man like that, that means say na wetin she want. E no get as we go talk am reach. Yes, definitely the thing wey una wan hear and the thing wey una wan see, dem go come dey post am. In as much as wetin this man do this woman, everybody feel am for her. Me myself in particular, I feel am for her because 16 years, abi 17 years, no be beans. When this woman don sacrifice for this man, at the end of the day, see how the man come take am rub her face like potopoto. So wetin I dey think for here be say this man is trying to manipulate this him wife, this May. E dey try to show social media in-laws say wetin una dey talk na yeye, say no be so. This woman sef even accept am, e happy put like that. Na brain na im dey use, and which is not good, because that respect wey people get for you now, you don put am for ground. People don take am rub ground. Nobody even dey send anything wey be say Yul Edochie post now, whether na good thing na im be post, people sef go dey look am because of that name, that respect. Why? Because some people go talk say, eh, na only him one don marry second wife before. Senior brother go talk at the end of this video. I go drop am for una, make una hear. No be only him one be the man wey first don marry second wife, yes, but the disrespect wey e follow that second wife, na that one na im dey make online in-law really dey vex. I know say as dem see this video, a lot of people go say yes, it's better you just take things the way wey you see am, because after all, children don involve. But some people dey wey be say dem go see this video now, when e just surface now say he don reunite with this him wife, dem go dey disappointed because no be wey una think am. That's why I dey tell una say na only she wey be May, na she go fit make the final decision. We can say anything. Maybe sometimes she fit post wetin e want make una see, or she fit post wetin e want make una hear. Ehen. But at the end of the day, there are some things that happen behind the camera wey we no dey see. We no know how these people take dey cope for inside the same house wey dem dey live. Una no know wetin wey the man dey talk. Una no know whether she don forgive am. You know, be say the woman sef, e no dey talk well well. She no dey post anything. Now, mostly, most of the things wey we dey talk up till now, na assumption. Even bloggers wey dey carry am say dem don separate o, and she don comot wedding ring. Comot wedding ring. If you wan come camera, you go comot wedding ring. If you enter house, she go wear am back. So that one, e no be guarantee. So una never see any divorce certificate or anything whatsoever. So I tell una say make una take this matter easy. The only thing wey I feel say this May really need from us now, na our prayer, you know, make God give her the strength to take dey move forward, because e no easy. Because the rate wey Judy take come, Judy no come in for peace. E no come for peace. So if this Yul Edochie dey beg this woman make e forget everything, make e put everything for ground, at the same time go dey caution the other wife, because this one na the role wey you talk say you go fit play for life, na im make you go marry another woman. You go dey caution that one. You no go fit come dey beg Judy for public. You dey take am dey do online in-law totori like say all is well. Whereas after you don comot for there now, less than how many hours, you and Judy go come dey make another video, you know, dey do am totori, dey take am dey even dey act a movie, you know, na be like say una dey laugh the woman. So my people, na sense una go take talk for this matter. The only thing wey me I just see for here, I just dey pray for this May, make e no come be like say, because the thing wey I dey see now, the thing wey dem be talk say dem wan take do her bad, I think if to say wetin Yul be plan, how this May go take react for this thing, or how she go take end up, if to say e be like that, I no think say e for come dey look for this online validation. Maybe wetin e be think, e no come be like that. May now come be like say e disappoint them. God come turn everything around. I believe say na all those one make am e dey try dey take body dey find the woman. E wan dey tell online in-law say she love me unconditionally, I can do anything undo, she go forgive me. That na mistake wey be say a lot of women dey make. Most of these men wey una see say dem no dey gree dey change, like dem 2Baba, like dem Davido, wey una see say dem dey do undo. Today you go see dem go give another woman belle for outside, you know. Next tomorrow you go hear another story say dem don become this one, dem don become that one, because the woman don already give dem signal say no matter wetin you do, I go let go, I go forgive am. So if this man take first wife like this now, and May now dem beg am, e forget. So wetin come tell una say if you no, next time you no go marry another one? If you marry another one, you know say May go still only vex more, e go still forgive. I no tell say make e no forgive her. To forgive person na personal decision. But the thing wey me I no like be say you go offend person, you go beat person, you go still tell the person make e no cry. That is, e be like say you dey force this woman say e must forgive am, e must accept things the way it is. That na the only part wey me I no like for here. Anyway sha, some online in-laws wey e chook mouth for this matter, make I drop am for now. Then I will come drop the video of the brother of this Yul Edochie, I think the elder brother, how e take react for this matter. E come talk say, "It is her consistence and facial expression for me. You rest abeg, we really do not care anymore. Country too hard, biko." Another one come say, "Her facial expression is saying otherwise." Another one come talk say, "Her facial expression be like guy talk make you match." Another one come talk say, "It is her face for me. Omo, let her be, sir." While another one come talk say, "She doesn't seem comfortable." Another one come still talk say, "It's obvious she doesn't want him there. He probably just show up." Another one come talk say, "Man, a lot was said by her facial expression." So my correct correct people, all the comment dey all look similar. Na almost the same thing people dey talk. So wetin una think? Una think say Yul Edochie say na by force e take come there? Abi una think say na this him wife na him invite am? Because some people dey talk say na she invite Yul Edochie, you know. Some dey talk say Yul Edochie na by force e take come with her facial expression, the way wey her face be. Una go see am say na Yul Edochie na him gum body come join am, na him force himself enter inside. But some people talk say na lie, say these people dey take curse dey catch cruise. Meanwhile, I go drop the video of the elder brother, how himself take react for this matter. Say all of them sef, dem know wetin dey sup. Na right from the beginning when this matter come up, na we drag all the family along. So this one dey talk say wetin this him brother do now, say no be new thing. That is, e dey happen before, but the way society go take handle am, that one be the thing wey e matter. Make I drop the video for una, make una listen. I go leave una for here today, my correct people. I go still give una update if update dey this matter. No forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I drop gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Good day. Una well done o. Today no be my day o. Today na her day. Na she get today. Today is her birthday. Today na my day too, abi? Our brothers join together. No man can put asunder. One, the oracle has spoken. You know, everybody keeps about how, you know, society is not progressing, the world is like that. Do you know why? Because human beings have never learned how to look at themselves in the mirror and accept themselves for the flawed characters that they are. We like to think that we are better than we are, but we're not. So, this morning, I have a question for you. For you who's watching. When you make an irreversible mistake in your life, and everybody makes these mistakes, how do you think society should treat you? Do you think society should condemn you for the rest of your life? Or do you get to remedy that situation by trying to make things better?